Pernah lihat burung yang bisa menari seperti ini? Inilah Great Argus, sang penari hutan dari Asia Tenggara. Burung jantan ini punya ekor super panjang dengan pola unik seperti mata yang memukau. Semua demi satu tujuan, memikat hati si betina. Dalam ritualnya, ia mengembangkan bulu bak kipas raksasa dan menari di lantai hutan, seolah sedang melakukan fashion show versi alam liar. Tapi si betina tak mudah terpikat. Ia hanya memilih jantan dengan gerakan dan pola terbaik. Alam memang selalu punya cara luar biasa untuk menunjukkan cinta. Subscribe untuk cerita menakjubkan lainnya dari dunia hewan.